Sen bilesiñ, seniñ adıñı ne içün öyle qoydılar? Men mına doğğanından anaka evge qayttım. Ve er kes baştan bile anaka olmağanda başta berediler bu oğlançıq olacaq. A çıqtı qızçıq. Soñ qorantanen bile tögerekke çıqtıq, anaka ortasında, çünki oña tutmaq meni kerek edi. Ve men böyle onıñ qolçıq parmaçığını tutıp böyle yata edim. Parmaçığını ağzına tıqıp böyle yata edim. Er kes içün içine babaka bu vaqıtta böyle yaptı, Men tanıdım, men bir men bir adını bile edim, Zera adını pek begenem, keliñ qoyayıq. Ve qoydıq. A sen mına ösip çıqtıñ, endi sen öz adını begenesiñ ya da başqa adını özüne? Begenem. Pek yahşı. Oldumı? E. Endi ayt maña, sen bilesiñ sen adıñnı neçün öyle qoydılar saña? Bilmeyim. Bilmeysiñ? Nasıl sen belliysiñ? Neçün seniñ adıñ öyle Arzı qoydılar? Mına sen ösip çıqtıñ, sen begenesiñ öz adıñnı? E. Begenesiñ? A neçün öyle adını qoydılar, sen bilesiñ? Bilmeyim. Bilmeysiñ? A sen istemeysiñ başqa adını almağa? Özüñni beş söznen tasvirle. Nasıl beş söznen özüni tasvirle bilesiñ? Men bana. Men sayacam, mına, a sen ayt. Davay, birinci. Dostlar, olar pek meraqlı ve olarnen oynamaq pek quvançlı ve pek yahşı. Men içün men pek sevem olarnı, ana-babaların ve Katyanı. Men pek begenem dersni, çünki derste o qadar çoq vazifeler, amma ep de bir aqıl almaq kerek. Men bir kere keldim qobelek yarışına, anda Lilâ oca, Emine oca, Susan oca bar edi. Men pek quvanıp, dostlarımnı da kördim. Men Ayudağ şeerini aytqanda, enim, menim yüregim pek yahşı, bunı böyle tuq-tuq yaptı, pek küçlü, qattı böyle. Menim quvançım tek birge toldı. Men öz ailemi sevem. Resimler çezmege sevesiñ? E. Men resimlerni sevem çezmege, multik sevem baqmaq. Sen. Kompyuterde oynamaq sevem.